E amigonan tur, bon tardi, como bai? Contento un rato cu nos por ta hunto den e programa nobo aki. Mi ta spera cu e lo ta di gran bendicion pa bo y mi ta sigur cu Dios tin un plan pa nos tur. Bon bini, esaki ta un programa nobo y nos ta yam'el Den Caya. Den Caya su proposito ta pa edifica bo, fortalece bo, anima bo, yuda cu nos por hala mas cerca di Dios, comprende Dios su boluntad y sirbi Dios cu henter nos curason. Pues mi ta spera awe tardi cu e palabranan aki lo yega y cu nan lo ta di gran bendicion pa bo bida. Laga nos tende kico Dios su palabra tin pa nos. Nos ta prepara nos mes awe nos ta na Paradera y nos ta bay sali di Paradera mi brother. Y nos ta bay bay donde ta ora ki ah un mas ya cos nobo nan aki bo sabi brother bo esaki ta cla caba entonces nos ta cla y nos ta cla pa sali sali bay aki nan bo sabi mi kier a papia cu bo awe tardi sabi meinta ki ora bo ta tende. Mi kier a kompartí ku bo di e palabra kinana i mi ta spera ku esaki lo bendishoná bo. Sa, mi por mi por pone un título, mi por pone un prinsipio, un salida, ku Dios su pensamentunan no ta nos pensamentunan i ku Dios su kaminda no ta nos kaminda. I i sa bèrdat Nos no tin niun idea kon Dios ta pensa i kon Dios ta mira asuntunan i su plannan. Ni ni pa ku nos bida. Un kon nos sa ku e e e tin nan pa bon. Dios tin nan pa bon i loke Dios ta hasi ta bon. Dios ta un bon Dios. Esei esei nos ta sigur i djei nos ta sali. Mi mi ke lesa ku bo den Dos Reinan. E un buki den Testament Bieu ta papia di e reinan. Anto den e tempu ei di di dos buki, kapítulo shete, versíkulo tres i kuatro, ta konta nos un senario ku ta haña hopi interesante pa nos studi'el. I i mi ta sigur ku e lo yuda nos komprondé tambe Dios su perfekto boluntat. E e Beibel ta bisa ku awor tabata tin. Kuater leproso i i nan tabata sintá den e porta di e siudat. Pasá mi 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 kier a les'é ful pero dor ku nos ta den e outo ta un tiki difísil mi les'é pa bo. Mi ta spera ku abo na kas habri Dos Reinan kapítulo shete lesa for di versíkulo tres i versíkulo kuatro. Pero e Beibel ta bisa nos ku ta tin kuater leproso sintá na e porta di e siudat. Anto nan tabata sintá einanan i mirando e senario. Osea, i un di nan a bisa, Ey, kiko nos ta keda sintá kinan hasi? Nos ta keda sintá kinanan warda morto òf nos ta tuma un akshon? Anto eigenlik djeinanan henter e pensamentu ki ta sali. E kuater leprosonan ki tabata sintá einanan. Anto nan di, Wak, si nos bai den e siudat, nos ta haña problema, nos ta nos ta muri pasobra den e siudat tin hamber. Si nos bai pafó di e siudat tambe nos por muri pasobra pafó di e siudat tin un enemigo. Ke men, problema paden, problema pafó. Ke men, e situashon no tabata un situashon fásil. Paden tabata tin hamber, pasobra e hendenan di paden no por a sali, pasobra pafó tabata tin e enemigo. Dus e gaine ki tabata ta warda e gaine ki kansa, kaba ku nan, pa nan por a koi tur loke nan a bin pa koi òf konkistá e siudat ei. Anto e leprosonan aki, bo sa ku lepra tabata un malesa ku tabata alehá e hende, tabata isolá e hende, separá e hende, saka e hende for di den komunion, for di den siudat. Dus e problema tabata ta ku e kuater gainan aki no por a ni drenta i nan ta tin ku ta pafó, pero nan no por tabata pafó tampoko, pasobra e enemigu tabata pafó. Dus nan tabata ta nèt den e frontera, na e rant, na e rant di e porta nan tabata sintá nan kuatro. Anto nan a yega na e konklushon. E wak, si nos keda sita akinana nos ta muri. Si nos bai paden nos ta muri di hamber. Si nos bai pafó, tende, e tambe nos por muri pasobra e enemigu por mata nos. Pero e gaina ki disidí, nan di, osea, pafó Mi ta bisa si nos bai pafó e gaina aki, nan por spar nos bida, e enemigo por spar nos bida, dus nan por laga nos na bida. I si nan laga nos na bida, nos ta keda na bida. Pero bai paden ta morto sigur, paso eiden tin hamber, ke men e gaina aki no tin chèns. E denan no sa ku nan ta morto ta sperando nan. Be, pasikiko? Ban pafó. Ban na e kampo dje enemigo. Awor bo sa kiko ta impreshoná mi? Bo tin ku imaginá bo, kuater leproso nan a konkluí, Si nos keda sintá akinan, nos ta muri. Bai paden, nos ta muri. Bai pafó, e chèns ta ku nos por keda bibu. Ban ku e chèns di ku nos por keda bibu. Si nan mata nos, nos a muri. Pero si nos keda bibu, ey, nos a gana. Ban. Anto e gaina aki a disidí di sali bai pafó den e kampo di e tent di amoreonan. E amoreonan ta ta enemigo di e israelitanan. Anto nan ta kampando e fonan pa destruí nan, warda tur nan provishon kaba, awa kaba ku nan. Anto asina nan ta konkistá nan sin tin no di bringa mes. Bo ta komprende? Entonces e gaina ki a sali bai i pa nan gran sorpresa, Imagina bo, pa nan gran sorpresa, ora nan yega na e kampamento, nan no a haña niun, niun hende. Dus bo tin ku imagina bo, un kampamento bashí, bashí, bashí. Kiko a pasa? E amoreonan, ami no por splika bo kon e koki a pasa, pero loke a pasa ku nan tabata ta ku nan a sinti un desòrdu di hopi garoshi. Manera pa nan. Nan a wòrdu ataká, ke men a garoshinan ta bin un ehérsito. Nan a pensa ku e e e rei e e e israelitanan aki a sera pakto ku otro reinan i a disidí di uni ku nan pa nan bin forma un gèng grandi i kaba ku nan. Dus e koki tabata ta di un impreshon asina grandi. Dus bo tin ku imaginá bo ke gaina ki a tende un ehérsito Asina grandi lanta kontra nan kabai, garoshi, movimento. Hey, nan a sali kore bai, ni koi nan kabai, nada, nada. Nan a bai laga tur kos, nan a kore bai pa nan bida, bròder. Bo por imaginá bo e kos ei? Pa nan bida nan a kore bai. Ante kuater leprosonan aki a yega, nan a yega den e kampamento, i nan a haña un kampamento bashí. Full, full bashí. Dus bo tin ku imaginá bo kon loko e gaina ke bira, no? Mi ta kere nan a kome, nan a bebe, nan a kuminsá kohe oro, nan a kore bai skonde tur loke ku nan a haña, plata, oro, tur kos ku nan por haña, paña, arma, nan a kore bai skonde nan. Pero den esei, Un di nan a bisa, Ey, loke ku nos ta hasiendo no ta bon. Pasobra awe ta un dia di bon notisia. Nos no por tene koki pa nos so. Nos no por aseptá ku ta nos so ta haña tur e bendishon aki. E kos a impreshoná mi, bo sa. E kos aki a pone mi para ketu pensa, pasobra ami lo a puntra mi mes, imaginá bo, bo ta un leproso, anto e hendenan di e siudat nan a kore na mal òrdu ku bo, pasobra lepra tabata hasi ku bo ta pèrdè tur kos, no? Bo negoshi, bo pertenensia, bo famia, tur kos. Anto nan no ta duna bo ni un chèns pa bo bai bèk sera ku bo famia, dispidí òf òf yega na un areglo. Bo sa? No, nada! Fe momento ku e e e saserdotenan deklará bo leproso, nan ta saka bo for di e siudat na mal òrdu. Bo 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 no por ni bin bèk ku bo famia, bo sa brasa sunchi òf bo ta topa ku nan, anto bo tin un rat, ey ta di leu. Nan tabata por a hiba kuminda pa bo di leu, nan por a kumindá bo, papia ku bo di leu, pasobra lei i tur kos tabata prohibí pa bin den kontakto ku bo. Dus loke a impreshoná mi ta ora ku e kuatro leprosonan aki ta disidí ku nan ta bai konta e siudat e senario kon nan a topa. E kampamentu di e e enemigo. E koe impreshona mi pasobra ami ta imagina mi ora un hende hasi bo un daño òf un hende hasi bo doló, ey ta hopi difísil pa bo disidí ku bo ta bai hiba un bon notisia p'e. Ah, bo ta komprendé mi no? Bo ta komprendé mi? Imagina bo abo hendenan ku hasi bo doló, hendenan ku a ofendé bo òf hendenan ku a rechasá bo, ku a humiyá bo òf ku a saka bo for di den nan den nan sírkulo. Abo lo bai bèk, bai bendishoná nan, bai duna nan un bon notisia, bai kompartí ku nan un solushon di alegria. Wel, e kuater gainan aki si. E kuater leproso, leprosonan ta nifiká den un palabra hendenan rechasá, hendenan separá, hendenan apartá, hendenan ku no ta ni forma parti di e komunidat mas. Komprendé? Den tur sentido nan a saka nan afó. E gainan aki no ta gainan ku bo por pensa ku lo por un dia bin bèk. Nan no ta tin niun speransa. E lepra tabata ta, mi ta imaginá mi, Un kos ku eigenlijk bo tin ku pensa ku no ta tin kura, wak bo ta wak kon un hende ta kai for di den otro no. Dus e hende ta gewoon su tur su su kurpa ta kai for di den otro, ke mene hende ta kai kompletamente kibra, pida pida ta desarmá. Si si bo por splika asina no, desarmá, pidanan ta kai, pida ta kita, pida ta putri, kaba e ta kaba einan na bida. Asina difícil e koki ta ta. Anto e koki ta asina difícil pa bo comprende kon e kuater gaina ki ta lubida nan estado, lubida nan situacion. Bo tin ku pensa manera pordoná e pa hiba un bon noticia pa e pueblo ku tin un cambio den loke ku nan tabata wòrdu menasá, den loke ku nan tabata mira. Kon morto tabata bini. Anto e kos aki a impreshoná mi tambe pasobra ku bo ta mira ku Dios, no, bo no mester ta un héroe, bo no mester ta un persona super famoso, poderoso, pa Dios hasi usa bo. Bo ta wak ku Dios ta ku e kuater leproso i usa nan. Nan no tabata saserdote, nan no tabata profeta, nan no tabata hendenan ku bo ta pensa super spiritual. No, no, no. Ta kuater personanan ku Un ta tin niun speransa pa otro personanan ku tabata lubidá. Tur hende a lubidá riba nan kaba. Nan tabata konsiderá nada. Nan ta ni eksistí mas. Asina nan tabata ta. Anto e kuater gaina aki ta trese un solushon pa e pueblo. Bo por imaginá bo kon great e koki tabata ta? E hendenan ka pensa ku ey aki nan ta morto. Algun di nan a kuminsá pensa kaba ku ya no tin nada mas pa nan. No tin niun speransa, morto ta na kaminda, tur kos a kaba, no tin solushon. Ey, nan ta bai tende kuater leproso ta bin, bisa nan tende pasá. E kampamentu, ayer anochi nos a bai na e kampamentu pensando ku nos lo topa nan e nan i yega na un akuerdo, kisas nan lo duna nos di kome òf nos lo haña algu òf nan lo mata nos, pero nos a yega, pa nos gran sorpresa, e kampamentu tabata bashí. I e ta bashí, i no tin ni un alma, niun hende. Bo tin ku imaginá bo ku tur e hende na kawana bisa nan, Ey, un trampa ku kita no. Bo, nan a manda boso pa boso bin gaña nos, pa nos awor bai, anto pa nan mata nos tur. No, boso ta loko. Ok, ban ku un di boso nan, òf kiko bo ke, òf kon ku bo ke, ban boso ta wak. Un, un di boso, dos di boso ban pa boso nan mes mira. Anto e hendenan aki a bai wak ku e leprosonan. no tabata gaña, ku e leprosonan a bisa e bèrdat i ku esei a trese un solushon pa henter e estado di e pueblo. Enton, bo sa kiko ta asina bunita? Ora ki kos aki a kuminsá, ta tin un profeta, Ezekiel, anto e hòmber aki a duna un profesia, el a bisa nan, Mañan, na e mesun ora aki, bosonan lo mira e bendishon di Dios. Ok? El a splika nan tambe den ki forma. Anto un dje kapitannan dje ehérsito di kuné, Amos ta e papia ku e loko. Bo ta kere e kos ei por bira bèrdat? Bo ta bin kinan purba moda di influensiá nos ku bo religion di blè blè blè. Amo bo bai djaki. Anto e profeta bira bisa e hòmber aki, Bo sa algu? Ta bisa bo algu. Tur loke ku mi a bisa bo, bo ta bai wak ku bo mesun wowo. Pero abo no ta bai purba nada di loke ku bo kabi wak, o bo ta bai wak. Straño, no? Dus e hòmber aki no por a kere ku e Dios ta bai tin un solushon den e kondishon ku nan tabata ta. Osea, i bo por si ta pensa sintá ei bou, e gaina ki por a keda sintá spera nan morto. I bo sa ki mi a bin realisá ku hopi biaha nos tambe ta drenta den un situashon Kaminda ku nos ta keda sintá, sin sin move. Nos tin miedo di move, no no nos ta pensa ku e no ta bale la pena, no. Miedo ta tene nos, bèrgwensa, piká, piká ta un otro kos masha kompliká pasobra e ta stroba bo, e ta limitá bo, e ta e ta stroba ku e ta stroba ku Bo por bai dilanti, e ta stroba ku bo ta progresá. Bo ta preferá keda sintá kaminda bo ta, den bo doló, den bo tristesa, den bo frakaso. I den bo ta keda sintá. Bo sa, nos por yama e koki, no? Depreshon, tur e konfliktonan, tur e nòmbernan ku ku ta bin ku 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 siensia trese, kaminda ku bo ta mira un hende ey ta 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 derotá total, nan no tin ni speransa, nan no tin gana ni di lanta for e soño, nan nan no tin gana ni biba, nan no tin gana di hasi nada, i kere mi. Hopi bia bo ta pensa ku un hende asina ta gaña, ta gaña no. Òf bo ta pensa ku un hende asina ta kohe makako, payaso e ta hasi no. No, ora problema dal bo no, desesperashon no, ora ku situashonnan dal bo i bo ta den un situashon manera e hòmbernan aki alehá, separá, bo ta bo so, ey, tur usua ni un hende rònt di bo, kuater gainan ta den mesun kondishon. Ke men ni un por yuda otro, nan tur ta para einan ta nan ta bisa nan me, homber ta ni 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 mi mes kòrda kòrda algo paden ta malo pafó mesko paden i pafó mesko me malo tur dos. Ku otro palabra Dios a trese un kambio den e situashon i i i i ta meskos no den den Tèstamènt Nobo e Santiago e apòstel ki ta bir bisa bo sa fe fe sin obra ta un fe morto. Anto bo ta wak ku Dios ta spera di nos pone akshon na nos fe. Dios kier nos tin fe, pone nos fe den práktika, pone nos fe kana. E gaina aki, nan a pens'é, nan mester a aktua, nan mester a lanta for di den e lugá, nan mester a sali dje nan i nan a bai kaminda ku nan a pensa. E por resultá òf e no ta resultá, pero Dios a hasi ku el a resultá pa bon i nan a haña nan mes e ora ei ta trese un bon notisia. Pasobra Dios kier bendishoná bo. Kere mi, den bo problema, den bo situashon, mi no sa, por ta nos no ta konsiderá nos mes manera leprosonan, pero por ta nos ta den un momento asina difísil di dolor, di tristesa, di soledat, di bèrgwensa, di miedu. Ku nos no ta moviendo bai niun lugá. Pero awe mi kier bisa bo lanta riba, lanta kana, kana den fe, lanta kana den bo orashon, lanta kana den bo ayuno, lanta kana bai bo sirbishi, lanta kana sirbi Dios, lanta kana glorifiká Dios, lanta no keda einanan, pasobra fe sin obra ta un fe morto. I Dios kier nos pone nos fe den akshon, pasobra Dios tin kosnan grandi prepará pa nos. Dios tin kosnan bunita, kosnan ku ni abo ni ami no por pensa, nos no por imaginá nos mes ku Dios ta kapas. Ke men, e pueblo ki nunka su bida lo a pensa ku kuater leproso lo a trese viktoria, un bon notisia pa nan. Kuater leproso lo kambia nan situashon di bida. Nan, nan no tin niun idea kiko ken lo por kon Dios ta bai move. Anto ni abo, ni ami, nos tampoko. Nos no tin niun idea kon Dios ta kapas di move i trese bon notisianan pa nos, trese un kambio den nos situashon. Yo sabe mi ke bisa bo meskos ku um, Santiago ta bisa, Fe, fe sin obra ta, ta morto. Pa nos lanta i pone nos fe den akshon. Amigo, pone bo fe den akshon. Uh, bo sa ta bon pa bo buska bek e palabra di Dios. Bijbel ta bisa ku fe ta bini dor di tende e palabra, lesa e palabra, ta envolví ku e palabra. Pasobra e palabra ta Dios i Dios ta e palabra. Anto e mes ta bai drecha nos relashon i hasi ku nos por mira su grandesa den e situashonnan difísil. Pasobra ku e palabranan aki mi kier a kuminsá un programa ku mi ke bisa bo no pèrdè speransa. No perde konfiansa, kere Dios, spera riba Dios. Anto sabi ku Dios lo kumpli ku su palabra, Dios lo kumpli ku su promesa, e nunka ta bai laga nos na kaya. Anto e úniko kos ta ku e ta spera ku nos lo tuma su palabra na serio i ku nos lo kere den dje i ku nos por konfia den dje i pa mira kon e ta bai trese un solushon i un alternativa den den nos situashon. Kere Dios, amigo. Ku e palabranan aki mi ke enkurashá bo i fortalesé bo den bo situashon pa no desanimá ni deskurashá. Dios tin e último palabra. I no ta importá kon serio òf kon malu òf kon profundo bo ta den e pos ei, den e buraku ei, Dios semper Su mannan no ta kòrtiku, e por yega unda ku nos ta pa trese un solushon, un milager den nos fabor. Ami ta Pastor Teo, bo amigu, i mi ta konfia ku e palabranan aki lo fortalesé bo den bo situashon, Den ken ken ku bo konosé, ken ku bo sa, pa bisa nan ku palabra di Dios no ta keda sin wòrdu kumplí. Dios ta kumpli ku su palabra. Dios bendishoná bo. Nos ta topa otro bèk den nos próksimo programa. Esaki tabata nos di promé ku Dios kier pa nos hiba e bon notisia di Kristu Hesus na tur hende. Anto abo tambe, amigo. Dios kier usa bo den bo situashon pa mañan ku Dios ke, abo por hiba e bon notisia ku Kristu ta e kaminda, Kristu ta e bèrdat i ku Kristu ta bida. Dios pa bo sa esaki i komprondé ku den bo situashon Dios kier usa bo pa abo ta un instrumento pa inspirá otronan i yuda otronan konosé Hesus komo nan Señor i nan Salbador. No deskurashá, no desanimá. Lanta bo kara awe, mira na haltu. I unda nos yudansa ta bin? Di Dios ku a krea shelu i tera. Dios bendishoná bo i te den un otro oportunidat. Keda ku e pas di Dios, keda ku e amor di Dios i keda mira ariba Dios. No kansa! Dios ta bon.